Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Blizzard Audio mampir sekalian review gudang iki lho, dolan ning gudang. Ini bersama BBC Mbah Bose. Ki sapa iki? Uro. Prater iki. Yo. Oh, HP-mu carry, operator. Gudang lur, Blizzard Audio, Blizzard Tawang Rejeni Turen 081 WA-nya. Wah. Sobiak. Gudang sini. Sini radiator. Kok duwe iki ya? Kok duwe iki barang? Dikirimi. Dikirimi kok ngono. Atas ambil speaker speakere. Oh, aku duwe ya kuwi. Mari Mas Priyan. Anggur. Gowan aku ya. Disile, dijajal. Kan Banter ya ora, tapi ini power dari Mas Priyan mana ya? Di power kemahku kae. Peh. Nah, ini yang 12.002 kok ya. 14.000. Ya. 10.000 ne entek. Bawa asteri lho. Mereknya ditutupi. Soalnya tendek speaker 14.000 ditutupi ae. Keluar jelas sing penak es. Model custom 10 tahun. Kok gede tapi ya. Yang 15. Niki apa 15, Mbah? 15.1 8N4 Dulu papat. warnanya 2. Orang cuan. Iya lah ngisi wolune papatin kono. 14. Sedeng e. Pas. Oh, pas. Meh kaya aku wis abek isine akeh ki yo akeh ya Ini niki. enggak ada titik tapi sudah CC cepet. ini Enggak CC 12 tahun, CC 12. kalau itu pakai 10 Twitter tapi nggak banyak 36 euro kayak itu deh pakai itu 10 Twitter Iki kok enak MC 4000 lho. Enak ta, Pak, MC 4000? ada MC 4.000 ini 2.500 2.500 ini 4.500 pawruh aku. 500 mana dua satunya ganti Oh, murah 2.500. jual murah aku kebanyakan pakai paslet jadi jika mulai dulu ini jika hanya dikasih pinjam rata-rata pakai paslet dulunya cuma untuk high satu ini ya paslet semua Pas lab full lho. nggak paslet full Sape. ya satu Fan pas lab. paslet. Aku wis gatek ngepen aku kan. Jadi sebelum Yang lawan tahun lama ada paslet saya pakai paslet Martin. pakaian pakai Tapi ada anunya itu. ini ada yang kosong speakernya jangan punya kabeh di kono Martin lho demen aku. Martin yang ini ya itu Martin tapi dulu mau Mas Pri ketemu saya mungkin saya pakai Martin Tapi radiator sing terkenal naik Blizzard tak? Void Voiding radiator. karena yang lainnya itu salah mungkin nggak tahu tak ketemu mungkin salah kok Apa? Berapa? masih belum masih luar kabeh Woi. tabur ono
ono Wih. Speaker dikerubuti kain lho. puluhan sampai nanti dulu RCF, ini aturan dulu. kabel-kabel. Jadi info Aku sing Mas Bre mungkin malas bawa dari sana untuk backsound gitar, kapir, chorus semua ada ini. Backsound. Ya backsound. Wah, randuwe blas aku. Ya enggak kalau di Malang butuh. Oh, siap. Itu boleh dari sini. Wah, kan itu dipakai. SR ku tak SR ku malah tak doli. Iya, ini Wis gak gawe, wis gak duwe aku SR. kemarin tak Ini kok ono yo RCF. Ndi? Oh, loro. Kayak tak dol tukune tang. Wis murah, loro 15. ART 5.000 lho. 500 lho. Sini apa ta? Loh, ori nanda. Ori ta. RCF 15 Twitter. Bukan 15 Twitter. 15 Twitter aktif lho. Aktif. Floor. Weh, Memang sak ngono. arang kuwi. Urus tewas tapi. Lurus apa, Bah? Harus rencek ya. Raya. Sing siji Twitternya pecah. Orene. Iya kok iso. Kok iso sampe ngono? Ampun. Wis tukuran 15 dandanono. Hari Pak Bas. Flore JPL loro kae payu loro sing sik loro, pangan rayap misor. Sing SR di kolom Mas. Dasar JPL kok. Sik kari loro kae sing loro payu ndek iki. Kok aktif apa pasif? Pasif no. Pasif. Kae pangan rayap misore kae. Ini awal-awal terkenal Apollo dulu, minta isi Apollo 10 juta. Kayak ini Apollo juga 15-an. Dulu pas awal-awalnya. Lah radiator ki sini apa, Pak? Ini Void ini isinya Lapose. Wah, radiator itu poit. Void ini Lapose semua. Tadi tuning sampai saiki sing pakai Void aja kabeh maksudnya apa jenenge? Mas Bela ono Void kok. Duwe aku tau gawe poit. Duwe 6. Tapi Mas Bre voidnya void asli, jadi ini speakernya Cuwili kok nek kowe. main, ya kan ini gede juga 120, 115 ya. Oh, iki lho nek sekate tengah ta. Nah, ini sekat di tengah sebenarnya tuh jutul loh kan Mas Bre, jadi bolong ini pas Dewe-dewe. 12 jadi sekatnya sampai sini semua harusnya gitu. Ini kemarin oleh kampanye itu kami jujur potong-potong tadi. Wo, iki ditutup pas ngisor. Ya, Mek loro toh? Nyuningnya apa jenenge? Apa no? Nek kowe bolone pede berarti ya? Apa ya? Empat. Aslinya ya 4, tapi dalamnya kita tutup ya golek tuningnya audio sub apa itu? Omni ya ngarane. Bae ditutup loro lho. Nek wong-wong kae ra ditutup apa bae nek ku barang kae. Bisa satu tinggal lubang satu, boleh ada yang seperti itu. Iki berarti nang jero kan dhewe ta niku. Pikire urip dhewe-dhewe ta. Urip sendiri. Sekat iki. Iya. Badakku kae dadi situ. Planar kan sendiri toh Mas Bre. Nggih. Ya walaupun isi 2 umpamanya gitu. Karena nggak boleh taruh main. Iki lho ilmune void. Lek sing gawe void didandani sik. Pakai cuy lah, pakai tinggi karnaval pas. Oh, ini akeh. Oh, ini akeh. Tapi tetap ya, awal keras 16 tak pernah jadi. Lek 16 dah jadi. Semua rata-rata. Apalagi CLA itu yang bagus 10 katanya seperti itu. Oke lur, terima kasih tadi di gudang. Terima kasih Bapak Gagu. Artis sound system. Wih, Mas Ri. Kalau saya bilangnya seperti itu. Lek artisnya bintang film kan banyak, bintang filmnya sound system. oke Mbah, terima kasih atas waktu nih. Iya, Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.